كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال. Абу Зарс дийцина хьадис ду элчанегара. АллахӀа дина къамелах ду хӀара боху. АллахӀа дина къамелах. Къудси хьадис. Дала аьлла боху элчано, Ӏалайхиссалам: «يا عبادي, хӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي». Аса зулам хьарам дина сайна боху. Шена АллахӀа зулам хьарам дина боху ша. «وجعلته بينكم محرما». Шуна юкъахь хьарам дина ду ша и боху. Шена хьарам дина ша шуна зулам дан, шуна шайна вовшийн зулам дан хьарам дина ша боху. «فلا تظالموا». تظالموا вовшийн зулам дар ду шуна. Хиш дуй шу, вовшийн зулам дар, друг другу вредить боху ду шуна. «فلا تظالموا», вовшийн зуламаш ма де. «يا عبادي, хӀай сан лайш, كلكم ضال», шух верриге тилла ву, тилвелла ву. «إلا من هديته», ас нисвина воцург. АллахӀа нисвина воцург мел верг галваьлла ву. «فاستهدوني», боху, соьга деха шаьш нисдар боху ду шуна иза. استهدى, просить, чтобы его наставили на прямой путь, боху ду шуна иза. «فاستهدوني», соьга деха, мел верг галваьлла ву, ас нисвина воцург. Так что соьга деха деза аша боху шаьш нисдар. «أهدكم», боху кхидӀа, ас тӀаккха шу нисдийр ду боху. «أهدكم», «أهديكم», хӀунда дац? Амрций, «احفظ الله يحفظك» муха дара вай, жазм деш, иза ду шуна кхахь. «تجده تجاهك» боху санна муха дара? «أهدكم», тӀаккха ас шу нисдийр ду, аша соьга нисдар деха, ас шу нисдийр ду. «يا عبادي, хӀай сан лайш, كلكم جائع», шух мел верг, шух каждыйниг меца ву, шух каждыйниг яам езаш ву боху, меца ву боху. «إلا من أطعمته», ас шена яам яийнарг воцург. То есть АллахӀа яам хьуна ца еллехь, хьо маца лийр ву, хьуна яам яц. «فاستطعموني», боху, тӀаккха соьга еха шайна яам, шайна кхача соьга беха боху. «أطعمكم», тӀаккха ас шу дузур ду шуна боху АллахӀа. Кхеташ дуй вай? «يا عبادي كلكم عار», хӀай лайш, хӀай сан лайш, шух каждыйниг тӀейоха хӀума йоцуш, голый боху ду шуна عار. Шух каждыйниг тӀейоха хӀума йоцуш ву шуна, «إلا من كسوته», ас шена тӀе хӀума йоьхнарг воцург боху. كسا — надевать одежду. «فاستكسوني», тӀаккха соьга еха шайна тӀейоха хӀума боху АллахӀа. «فاستكسوني أكسكم», ас шу тӀаккха тӀейоха хӀума лур ю шуна боху АллахӀа. «أكسكم» ду моьтту суна, хӀара хьарк яц хӀокхуьнан дуй, «أكسكم» ала дезаш ду шуна. «يا عبادي», хӀай сан лайш, «إنكم تخطئون بالليل والنهار». ХӀай сан лайш, аша къинош, تخطئون, аша къинош летош ду боху ду шуна, ошибаться боху ду иза, къинош летар ду шуна хӀокху дуьйцуш дерг. ХӀай сан лайш, аша къинош летош ду, «بالليل والنهار», дийнахь, буса, буьйсанна, дийнахь. «وأنا أغفر الذنوب جميعا», аса массо а къиношна гечдеш ду боху АллахӀа. «فاستغفروني», соьга шайн гечдар деха, «أغفر لكم», ас шуна гечдийр ду шуна боху АллахӀа. КхидӀа боху: «يا عبادي إنكم», хӀай сан лайш, «إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني». ХӀай сан лайш, аша цкъа а, шу цкъа а суна зе даре кхочур дац шуна боху. «فتضروني», то есть «ولن تضروني» аьлча муха ду? Шиъ цхьа маьӀна долуш ду шуна, тӀечӀагӀдеш аьлла дуй. То есть суна зе дар агӀо буй, шуна карор яц шуна боху ду шуна иза. «ولن تضروني» аьлча муха ду, тӀаьхье дагӀийча, «ولن» юха цига дӀатоьхча, аша суна цкъа а зе дийр дац шуна, тӀечӀагӀдеш иштта аьлла ду шуна иза. Шу суна зе даре цкъа а кхочур дац шуна, аша суна цкъа а зе дийр дац шуна боху ду шуна шиъ. Кхетий вай? ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني бах. Шу кху я цӀа а суна пайда беш долу хӀумане кхочур ма дац шуна, аша суна цӀа а цхьа а пайда бийр бац шуна. То есть, боху ду, аша вай мел дукха Ӏибадаташ дичи, вай хӀуъа дичи, Аллахьан хуьлуш цхьа а пайда бац, вай хӀума йичи, ца йичи, цунах вай цхьа а оьшуш вац тӀехкхишчи. И боху ду шуна иза. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم, Аллахо бах кхидӀа, хӀай сан лайш, шух хилча, шух первыйнаш, أولكم, шул хьалхарнаш, وآخركم, шул тӀаьхьарнаш, وإنسكم وجنكم, шу адамашший, шу жиннашший, كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم. Шух уггар чӀогӀа Аллахьех кхоьруш волу, أتقى, самый богобоязненный, уггар Аллахьех чӀогӀа кхоьруш волу таг санна хилча, дерг вовшах тоьхна цхьа таг хилча бах. Иштта чӀогӀа шу дерриге хилча аьлча муха ду, шух уггар чӀогӀа Аллахьех кхоьруш долу адам дуй, иштта шу дерриге хилча, например, муха хир дара, например, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, санна вай дерриге хилча, боху санна ду шуна иза. ТӀаккха, ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Сан паччахьаллана цхьа а хӀума тӀетухур дацара цо бах Аллахо. То есть шу мел чӀогӀа хилча, шен тӀекхета хӀума дац шуна бах. Шу тӀетухур долуш хӀума дац шуна. يا عبادي, кхидӀа бах, لو أن أولكم وآخركم, шу хьалхарнаш, шу тӀаьхьарнаш, وإنسكم وجنكم, шу адамашший, шу жиннашший, كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم. Шух уггар вон таг дог муха ду, иштта вон дог долуш шу берриге хилча, бах, дерриге шу иштта хилча, ما نقص ذلك من ملكي شيئا, сан паччахьаллана цхьа а хӀума эшор дацара цо бах. То есть вай мел дика хилчий, вай мел вон хилчий, Аллахьна тӀекхета а, дӀадала цхьа а хӀума дац. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم, шу хьалхарнаш, шу тӀаьхьарнаш, адамаш, жинаш, тӀаккха, قاموا في صعيد واحد, цхьана صعيد нийса меттиг боху ду шуна, цхьа прямое место боху ду шуна иза. Цхьана нийса метте берг дӀахӀиттича бах Аллахо. فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته. ТӀаккха массара сразу ша-ша бен ца хоттуш санна соьга цхьа хӀума деха а дехча, юха ас каждыйчунна цо дехнарг дала а делча бах Аллахо. ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Аша дех долу каждыйчунна ша хӀума делча, иза хӀумано, и вай дина долу хӀумано, сан хӀумма эшор дацара шуна, цхьа маха, маха буй, مخيط, маха бу, и цхьа маха цхьана море чу а хӀоьттича, мел эшор бу цо море? Иштта бен цо сан паччахьаллехь цхьа а хӀума эшор дацара шуна бах. Кхеташ дуй вай, то есть хӀумма эшор дац боху ду иза. يا عبادي, хӀай сан лайш, إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. ХӀай сан лайш, баккъала аша еш еш шун Ӏамалш ю шуна, ас уьш ягар еш ю шуна, юха ас шуна царна бекхам бийр бу шуна боху ду шуна. أوفيكم إياها, то есть аша суна цунна дуьхьал догӀург дӀалур ду шуна боху ду шуна иза. То есть шун Ӏамалшна дуьхьал догӀург дуй, бекхам буй, къинош делахь, къиношна бекхам, диканиг делахь, дика агӀо бекхам ша дӀабоькъур болуш бу шуна бах. КхидӀа боху: فمن وجد خيرا, шуна нагахь санна цхьа диканиг тӀенисделлехь, или нагахь санна къематдийнахь шуна цхьа диканиг тӀенислур ду, аша йина йолу Ӏамалш бахьана. فليحمد الله, тӀаккха الحمدلله алалахь бах. Олийла цо бах. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Нагахь санна цхьа кхин хӀума тӀенисделлина шуна, дика доцу цхьа вониг къематдийнахь, например, хьан Ӏамалшна дуьхьал Дала, къиношна хьуна дуьхьал хьуна и Дала бекхам бина, хьуна вониг тӀенисделла хьуна. ТӀаккха فلا يلومن إلا نفسه, цо шена бен цхьана дена бехк ма буьллийла бах. الحمد لله رب العالمين.